of lele vusalelo ngalimina namhlanje bashumayeli naye umuntu osendlini yakubulisa ngelihle igama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Amen. Sivusalelo bashumayeli ilizwi ke libekiwe kwincwadi yeSodus chapter 3 phaya verse 8 lihlile ke isembahlangu. Kodwa ndikhumbula umbuzo okwabuzwa uJohn Wesley, kusithiwa kuye ungenza njani ukuvakalisa indaba ezilungileyo. Uthi ke uJohn Wesley, give me 100 preachers who fear nothing but sin and desire nothing but God, and I care not whether they be clergymen or laymen. They alone will shake the gates of heaven and set up the kingdom of heaven upon earth. Dinikeze nje abashumayeli abalikhulu, andinangxaki noba abangobefundisi, kodwa banoyika uThixo bayosoyika ngesono. Ivangeli yabo lokushukumisa igate zongendawo imilisele ke ukumkani bukaThixo emhlabeni. Vice lihlile ke itsho le yam ngeSixhosa, into yenza ba apha uThixo ehle, phofu into ethetha ukwehla bukaThixo, wehle uThixo wazolingana neengxaki zethu, wehle uThixo wade wakule ndawo sikuyo nathi. Besingafanelekanga kodwa uThixo wehla, and xa isehla ke wehla esithi ndizokuhlangula, uze ezokusinceda kwiimeko esingenokwazi ukusinceda kuzo. And xa sifunda apha bawuvayisi into yokokuba uthe ke uMoses xa ibuza into yokokuba xa ndifike yiphutha kusithiwa undithuma kuFaro, ungubani igama lakho? Wathi uThixo, ndinguye endinguye. Loo nto ithetha ukuthi ukuba udinga amanzi ndizoba ngamanzi, okokuba udinga ukuphiliswa ndoba impiliso, kuba uThixo uyile nto esiyidingayo ngexesha esidinga ngalo. So xa isithi ke wehlile uThixo, uthi wehlile bashumayeli okokuba azokusinceda asihlangulele ilizwe lakowethu. uThixo xa isithi wehlile, uthi ke wehlile uzokusinceda into yokokuba asihlangule kuthi. Bazalwane bam abakule ndawo, sizothi ke namhlanje ndihlile ukuze ndibahlangule. Eyona nto egcweleyo entliziyweni kaThixo kukunceda umntu ambeke endaweni engcono, amsuse endaweni engcolileyo. And loo nto umntu akanako ukuzenzela yona ngaphandle ntoba yenziwe loo nto nguThixo. Ndihlile ke ndizokuhlangula. Ukwehla kukaThixo ongcwele, onenceba, onemfesane, onovelwano, ehle azaba phakathi bethu. Sithi sibhutyubhutyu zizono, kodwa uThixo amane ukusixolela, amane ukusihlambula, amane ukusihlambulula ezonweni zethu. Uyehla uThixo, uyehla uThixo, wehla uThixo kwindawo ongalindelekanga kuyo. uMoses wayengaziwa kakuhle okokuba uzalwaphi, umnombo wakho uthini, kodwa uThixo wathi, though you don't qualify, I will qualify you, and ndikwenze ube ngumhambisi wendebe ezilungileyo. And so ke uThixo uyehla bashumayeli uThixo. Ukwehla kukaThixo kwake wehla uThixo phezu kwentaba, kwathiwa makungasondeli mntu ube nguMoses yedwa, ze kuthi noba kusondele izilwanyana sibulawo, because le ndawo uThixo azinze kuyo ingcwele, asinako ukusondela thina. Kodwa uThixo xa isithi wehlile, amandla kaThixo ehlile
ayihlile bashumayeli xa siphuma apha siphinde ezidistrictini zethu zesazi into okokuba uThixo uyehla. Uke wafika lo Lazaro sele kusithiwa uLazaro intsukune ebhubhile kodwa wehla uThixo wathi uYesu nakwesihlandlo ndicela undive omvusa ekufeni uThixo ngoba uThixo uyehla bange bathi belambile bengena kukutya wehlisa imana ngoba uThixo uyehla bathi belunywa zinyoka ezinobuhlungu bathi bengenalo uncedo wasuke wathi uThixo Moses misa inyoka